My country people, eweleke, it is not a small something o. Egbe don gas, kasala everywhere. No be small thing dey go on. Eweleke. Yul Edochie don post another one o. He don tell us say like this, say him papa, see as him papa take celebrate am o. Say like this, him dey jollificate. Because say wetin? Because him papa celebrate am heavily, carrying all these guys make dem come tell am say happy birthday. My people, my people o, online in-laws, Eme Nation. Some of them talk am say, okay. Some person say, yes, this is a very good one, but I get another gist wey concerning this very video for all of una. Make una sit down, make una hear this matter. So many persons don bring gist come, dey say, the way wey this one take dey play like this, online in-laws say, dey get gist. Una know say na for under this type of videos, na you for dey see ogbonge gist like this for the media space. You go see am carry come give your ogbonge people, make dem still follow you. Look am well well, make dem still see as e be. Make dem know if e dey okay or if e no dey okay. My people o, una know say yesterday I come tell una, I come say, ah, this one wey be say Judy Austin dey fight so hard to turn you to become only her own, you know. Say no, the Edochies must definitely show say you na their own. They no wan leave am for Judy Austin. Just because say Pete Edochie now don celebrate him pikin, no mean say Pete Edochie welcome Judy Austin o. Online in-laws, my people, na wetin I talk be that. I come say, ah, just because say Pete Edochie now dey celebrate him son, which is normal because Judy Austin want to make Yul Edochie feel say, ah, your family no like you o. Judy Austin dey make am be like say, ah, no, it is not about me wey be Judy Austin. It is about you. Right now, my people o, online in-laws say no be so. If una see wetin I see for the comment section of this very video, e go surprise many of una o. No be small thing dey go on. Una also know say once I catch any gist like this, I must carry am come put for una table. Make una still follow me look am. My people, no be small thing dey go on. Yul Edochie papa don come and come celebrate him pikin because so many persons dey talk am say, ah, the man must celebrate him pikin o because na him pikin. Na him online in-laws, some of them talk am say na this one make am dey tell May say, make May stop to dey look the Edochie face, take dey behave. If Yul do am something wey no good, make she no talk am say because of the Edochies, say she no go do anything. Say because, as e stand now, nobody wan make him pikin fall o. If another person own fall, e no concern them o. My people, online in-laws dey talk this one now, come say, "Eweleke o, eweleke." Anyways, before I go continue with this gist, make I welcome una first o. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs. My ogbonge people, I welcome una o. If una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg make una dey subscribe, like, share, turn on notification o, so you go dey notified anytime I drop a new one. And I want to say a very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I appreciate una so much for una immense support o. To my members, may God bless and replenish your pockets. My people, my people, no be small thing o. Eweleke. No be small thing dey go on like this. Yul Edochie papa and the brothers, they don begin dey react, and the reaction wey dem dey bring come media like this, online in-laws no buy am o. Some of them talk am say yes, the man need to celebrate him pikin. While some of them say, ah, this man wan make e be say dem fit conquer May Edochie o. This na him some persons come drop the gist wey I carry come for una. Some people come talk am say, why we dey believe say the time wey e be say Yul and Judy Austin just newly start, why we dey believe say the papa no really support Judy Austin? Say Yul Edochie papa support o. Say if we watch am, we go see am say the father did not talk because the father wants make e be say Yul Edochie and Judy Austin dey able to conquer May Edochie for the media space. Now say, eweleke. They say yes o. They say the papa of Yul Edochie dey look for way wey e wan take use his son and Judy Austin to conquer May Edochie. That was the initial plan, but e come be like say things come turn around. They come talk am also. They say make we also look am. Say Yul Edochie na only him one be the person wey be say e dey do well when it comes to the movie industry o. Hey, hey, hey. They say na only you dey do well among Pete Edochie children. Say Pete Edochie wan make e be say him son carry from where him for stop, you know, in terms of being a celebrity. And right now, with this whole thing wey dey go on, Pete no go look am say, ah, my pikin, na him dey mezebu o. He say Pete go look am say, ah, this woman wey be say my son marry, wey be say, ah, my son say he wan practice polygamy. Say, ah, why e come be say this woman wan come scatter my son career? Online in-law say, na that one na Pete go dey check. It's not like say Pete Edochie love juju o, juju ekwensu o, no. Pete want make e be say im pikin career stand still, make nobody fit bring am down. If na to take use style style, take bring somebody wey go fit help dem subdue and oppress May, so that make e be say im pikin career go stand. The person for online in-laws dem say, yes, Pete will do that. Now say, eweleke. I go bring the write up for una, make una dey see, make e no be like say na Patience blog na im dey talk am. As somebody come drop another one for my inbox, say, Patience, see o. Now say, ah, na wa. For me, my own thinking from the beginning, like yesterday, I also said it. I said, Judy Austin is making you to feel that this is not about you. It is about you. It is not about me, it is about you. That's what Judy Austin is telling you. But the families of Yul Edochie, for me, oh, that's what I said. I said the families of Yul Edochie is making Yul to understand that this is not about you. It is about the person you brought in. This woman wey be say na person wife wey you carry come, na im dey cause this whole woto woto wey dey go on for the media space. Na im we no want. We want make your career dey secured. Kindly put this woman for dustbin, make you enter house. That was what I said. But online in-laws are now saying that is not what is going on. That what is going on is that Pete Edochie is ready to secure anything that will make his son career, anything that he can do to make Yul Edochie's career to stand. And if you really look at it now, Yul Edochie, na only him wan be the person wey be say when it comes to in terms of movie, na him dey go viral like im papa. You understand? And now that is what Pete Edochie is looking for, how to secure. Online in-laws are saying that May should be very, very careful in terms of this family, because according to the legal team, the reason why May never give, never allow make Kirikiri people kpake Yul Edochie, put am for Kirikiri, is because of the families of Yul Edochie. That's the reason why they are not doing that. That's the reason why she's not doing that. My people, na this one na make am online in-laws now dey talk am say make May, make she no gree for anybody o. Make she no look am say because of say the Edochies come go dey doll herself. Say because the Edochies will not look because of her to go join her, make Yul career enter underground, or come join her. This no be say May wan make Yul career enter underground o. Say make come join May, dey drag their son. They will not do it. They will rather make sure say they help their son, make their son career for go up. Whether e do May bad o, e no do May bad o, that one no go concern the Edochies at that time. Hey, hey, hey. My people, make una sit down, make I read the gist for una. As e just dey enter my caban, make una for see wetin I dey talk about. No be small thing dey go on o. This life no balance. They say dey for who dey for you. For me, this 2024, I dey for who dey for me. Who no dey for me, I no know you before. It's simple as ABC. Ehen, protect anything wey dey make you happy. Protect your peace. No let anybody come dull you because say you wan please anybody. You cannot please the whole world. You are not Jesus Christ wey dey please the whole world. But use your brain while in the process. My people, make I read wetin the person talk. The person come say, "Dear Patience, I have an information about Pete Edochie and the strategy being used by him, Judy Austin and Yul Edochie. The reason why Pete tried to stop Rita from defending Queen May was because they have already strategized how Yul will lie on May, Queen May, on his platform, and they did not want Rita defending Queen May. Pete Edochie wants Yul and Juju Austin to conquer the media so they can use the media to suppress Queen May. This is all strategically planned." My people, then I come dey go under the comment section. Na there I come dey hear when people dey talk am say, make May abeg, make she no try am one way or the other to allow make these people begin dey push am around because they dey lie. Say these people, dem their own, they know. Because like this, as e be say Yul career dey enter voicemail like this for social media, whether na Yul character o, no be Yul character o, e will not concern the Edochies again o. They want to protect their son's image. Whether May dey feel say she wan dey do something because of the Edochies, even if they dey tell am for her face say they are with her, make she no believe o, make she dey careful. Say they no dey for her side at all. My people, no be small thing dey go on o. And now we come dey see this one. This message wey I just read for una, na yesterday I see am because of wetin I talk say Pete Edochie must celebrate him son. I talk am say Pete must celebrate him son. Yul na him son. Say Judy Austin dey look for one way or the other to take turn Yul Edochie against the whole family. Say Yul Edochie no even know this one, but Judy Austin know the way she take dey run her package. Judy Austin want to make the Edochies bad. They want go make Yul Edochie dey feel say him family, especially the papa and the mama, they be bad people. They no love her. That is what Yul Edochie want. Now that's what Judy Austin want for Yul Edochie. And this person come send me this message yesterday. My people, no be small thing o. Now we come dey see this one for the media space, and if you go under this comment section, a lot of things are there. People are saying that May should be careful because there is no family, no papa wey be say no say pikin, whether na pikin dey fuck up o, whether na pikin dey do bad thing o, e no concern the man. Provided say him pikin career no enter underground, na im concern so many people o. They say make May Edochie use her tongue count her teeth o when it comes to the terms of the Edochies, because these people, their son now, e no dey on the losing side again. Because like this, after Yul don come outside come talk wetin he talk, so many persons now don begin dey wait make he talk more, and they dey believe am. So they say na strategy o, say the Edochies, they wan just use May. They wan make Yul Edochie suppress May for the media. We also remember when this matter just newly start, when Judy Austin and Yul Edochie, they dey dance up and down for the media space. When Yul just newly lost his son, nobody stop them, not even the family member. E get as e be, my people. Na wow o, make una drop una opinions on wetin I hear for media. Na im be this one o. Drop your opinions. Patience Vlogs. Catch you guys in my next one. Bye bye.